Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, sawv daws txhua leej txhua tus, cov nkauj cov muam sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv coj nej peb los mus saib txog rau lub teb chaws no hais tias teb chaws no ne zoo li cas rau li cas. Ntawm no yog kuv tuaj txog rau ntawm ib tug choj, tus choj hla tus dej no ntag na. Ces tus dej no ces peb yeej niaj xyoo tuaj nuv ntses rau tus dej no xwb. Tus dej no nws yog ib tug dej uas nim no lawv cais puag tom hiav txwv los na, ces tus dej no lawv cais coj los ywg cov zaub cov pob kws ntag. Ces tam sim no tsaus ntuj lawm, tam sim no tsaus huab lawm ces nws pom tsis tshua zoo. Ces kuv thaij rau nej saib hais tias tim no los yog ib co pob kws xwb thiab. Ces tag nrho tim no rau puag tom no ces yog pob kws nkaus xwb na. Pob kws teb chaws no lawv ua ntau heev li. Teb chaws no lawv ua pob kws ntau heev li na. Tag nrho qhov no rau puag tim no yog pob kws nkaus xwb na. Teb chaws no koj txawm ua ntau npaum li no los coj mus ces npaum li xav lawv yeej txais tag nrho xwb na, lawv yeej tsis ua zoo li peb nyob peb teb chaws koj ua coj los noj, noj tsis tag ces muab coj los ntim pub qaib pub npua xwb, ces koj ua tau ntau npaum li no los koj coj mus nkag npaum li xav xwb. Ces nram no los nws kuj muaj nim no tus dej thiab. Ntawm no tus dej no yog tus nim no kuv tseem tab tom sawv saum tus choj saum no ntag na. Ces kuv coj nej peb los mus saib tias zoo li cas rau li cas. Teb chaws no na, teb chaws no cov os na no, teb chaws no cov os no na, cov os no mas lawv tsis pub tua li na teb chaws no na. Leej twg tua cov os no ces lawv nplua ntau li ntau xwb, ib tug no koj tua ib tug no ces lawv nplua 400. Ces yog koj lam tau lam tua xwb ces lawv tsis pub koj tua na cov os no. Yog nyob li nyob peb teb chaws Nplog mas ntshe tej zaum kuv xav hais tias cov neeg twb muab noj tag lawm, tiam sis mas teb chaws no mas lawv hlub tsiaj heev li. Ces noog los lawv yeej tsis tua, nyob ntawm nws tag sij hawm nws tuag nws xwb. Ces lawv yeej tsis pub tua tej nas tej noog tej nyuag tsiaj hav nruab nrag no ces lawv yeej tsis pub tua, lawv hais tias yog koj tua no ces koj qhab mab nus lawm ces lawv tsis pub tua li. Ces kuv coj nej peb los mus saib hais tias zoo li cas rau li cas. Ntawm no hnub no yog ib hnub a kaj zoo, ntxoov huab tsaus huab tsis tshav ntuj, tiam sis mas nws nim no tab tom laj laj. Ces tam sim no nag hmo tshav ntuj heev na. Ces tam sim no ces kuv tuaj mus hauj lwm ces kuv los yees me ntsis duab no rau nej sawv daws tau saib xwb. Es thov kom nej cov niam cov txiv sawv daws ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces txoj kev kuv tuaj ces yog tuaj puag tom no tuaj na. Txoj kev kuv tuaj, txoj kev kuv tuaj yog kuv tuaj puag tom nim no tus ntoo puag tom no tuaj na. Kuv tuaj puag tom no tuaj. Ces tam sim no ces kuv, tam sim no ces kuv yuav mus rau nram no na, tam sim no kuv yuav mus txoj kev no, kuv mam li tsom txoj kev kuv mus. Tam sim no kuv yuav caij lus thij taug tus ntug dej no rau puag nram no ces kuv mus rau puag tim kuv qhov chaw ua hauj lwm puag tim cov ntoo puag tim no na. Tus dej no yus mus txog nrad ces nws nkhaus lawm. Kuv yuav mus ua hauj lwm rau tim cov ntoo tim no na. Kuv lub chaw ua hauj lwm nyob rau qhov no, nyob rau hauv cov ntoo hauv no lawm. Ces kuv coj nej peb los saib li no xwb. Es kuv mus hauj lwm lawm, muaj sij hawm kuv mam li rov qab thaij dua rau nej sawv daws tau saib na. Tus noog ib yam ntawd. Tus noog ntawd mus puag nrad.